Uwaga, raz, dwa i trzy. Bioshock, niezwykłe, something new, totally new experience, 60 FPS, 1000 ATP. No i gramy dalej. Dobrze. Pardonks. Co to? O, tu jest jeszcze Big Daddy. Ja bym go... Czekajcie, ja go mogę wziąć. O. Big Daddy na posyłki. Przyda się taki kolega na pewno. Mocarz. Zbieramy wszystko z trupów, bo szkoda, żeby się marnowało. A, tu jest ta głupia kamera. Dobra. Tu jeszcze nie byłem. No, it's me. Hello. Walcz. Nie wierzę, że mu się nie udało jej zabić. Fajnie zaminował. Shit. A, kończy się. Dobra. Po szefie. To jest grzybnia. Grzybnia z... wiadomo z czym. A, tu to byłem. To jo. Aha. No, mogę sobie zupgrade'ować broń. I teraz tak, zupgrade'ować coś innego. Na przykład shotguna mógłbym sobie zupgrade'ować. Bo nie chcę wszystkiego w jedno ładować. Damage w shotgunie zwiększę. O. Damage jest, znaczy shotgun jest bardzo dobry. Fajna jest kombinacja prąd, podlecieć i z shotguna. Znaczy i tak będę chciał summa summarum wszystkie ulepszyć. Ja. Daję pasztet. No nie, i zdupione. Dobra. Zróbmy tak. Sprytnie to rozwiązałem. Uwaga, pali się. Kurwa. Nie, ojciec! Ojciec się Ojciec! Ojciec, palisz się. Ojciec. Już idź lepiej. Idź już na emeryturę. Aż save'nę z tego wszystkiego.
Ojciec zapłonął ogniem, niekoniecznie pożądania. Hot Daddy. Big Hot Daddy. Success. Sukces. A najpierw to. O, chlorophyll found 6/7. No i ideolo. Wszystko idzie po naszej myśli. Ale się wystraszyłem, jak tak drgła. Mam przebłyski. Farmers Market. A, to pamiętam też dobrze. W sumie lokacje pamiętam w większości, tylko co się dzieje w nich nie pamiętam. Flashbacki z Wietnamu, w którym nigdy nie walczyłem. Dobra, 1/7 enzym mamy. Ale ładnie. Ale ładne te kamienie, nie? Normalnie next generationowe. Siema Mati. Kurde bele. Surdyno. Kamienie jak żywe. Jak żywy rok. Alone. First Aids. Aha, to jest Evelink 2. Dobra, zajebiście. Ja chyba was pojebało. No nie! Kurwa. No nie! Zaś nie idzie! Jakie gówno! Dobra, w dupie to mam. Nie będę autohakował nawet, mi się nie chce. Mam hajs. Czekajcie, ja mam jakieś elektrobugs. A, to na ojców. What? Dupę se żadżuj. Bambusie. Pampuchu. Zobacz wszystko. Pa, idzie. Czajana.
LOL? No i się Hopina skończył. Szkoda trochę. Trochę nie. Tutaj Daddy. Daddy cool. Not so cool. Siema Walu. Daddy not so cool. Siema Jarek. Będzie profilowe. Patrzcie teraz. I heard that. Big surprise from Mr. Niklaus. O, obtain 7 chlorophyll solution. Dobrze, mamy to. Mamy to z głowy. DLC do remastera, nowe wzory sweterków. Nowy strój dla tego. Nowy strój dla Big Daddy'ego. Siema Jakub. Dobra, save i hakierka. Czy chcę kogoś porwać? Tak. Tylko, że to nie ta rzecz, bo to chyba chlorofil był. Nie! Cożem zrobił? O ciulinges. Co już zrobił? Piermielaciem. Piermielaciem. Gdzie mieszkasz? No na Śląsku. Na Górnym Śląsku całymi dniami Kielichany sypią powolami. Czy warto było szaleć tak? Całe życie. Szalony majster. Dystylowana woda 1/7. Trochę mało. Nie chcę. To my byli, to my byli, to my nie byli. Hey there, fellas. You know that 9 out of 10 ladies prefer the athletic man? Why stay on the sideline? You always wanted it. Najpierw obadamy to, albo nie. Najpierw zrobimy to, co trzeba. Our child, he'll appreciate the difference. He will too. Ach. Czyli go mam.
What? Ej. Ej, jak się włączył? Kurde. Nie wierzę. Dlaczego się tak stało? Gdzie popełniliśmy błąd? A bo tu mnie namierza jakaś, kurde... Tam mnie namierza te. Kamerkie. Legitymacyjnie. You emit a huge burst of electricity when struck. Czekajcie. A ja z wręcza nie walę, to ja biorę to. To jest dobre. Obwieszone truchła zawsze na propsie. Szkoda, że nie mają nic. Beautiful. Fajny syr. Kiza. Is that some... Sorewicz. W sumie to nie chciałem. To było unintended. A! Co się będę lał żurem. O! Jak się mówi na ser, który się odbija? Gumikleiza. A, gumikeiza. Ale się wymyślił. Jajcarz. Cysty. Nie ma tak. A! Hakieruje. Warto by ruły dawać tak.
Yeah! Wszystko moje. Monopol na ochronę. Powinni mi płacić haracz. Cigaretten. Dobra, tu już w sumie nic roboty nie ma. To idziemy tam, gdzie trzeba. Czyli tu. Tam będzie ojciec, którego porobię. A ona już odchodzi. Jak to mówią Czesi? YOLO. Powiem wam, to było szybkie. Thank you, mister. Thank you. No problemu. Lekko poszło. Oh, I'm ready for dream time. LOL, drugi już idzie. No wszystkie naboje wybuchowe, no po to, od tego one są. Od tego są one. Ej, on się w to wdupi. Aha. Nie wadziło mu to. Za fest. In 10 years in this dump, I've come to accept a very low standard of life. But Stylowane here jeszcze at the 5. bottom of this fish tank, a man must have standards. The pathetic Trudeau down at Morley Winery has started putting water to his terrible wine. Water! When I confronted him with this fact, he tells me, Pierre, this is not to worry. The water, she is distilled. It could be worse. I could take it right from the ocean. To, żeś zrobił. No, wszystko przemyślane. Wbrew pozorom. Ajajaj. Karamba. Siema Super Flipper. Kurde. To jest rój dzikich pszczół. Ich lepiej nie nerwować. LOL! No nie wierzę. Jakżeż to?
niemożebne. O, Jerona, Insect Swarm. Releases a swarm of stings insect that attacks multiple enemies. A, to nie jest aż takie super. Czekajcie, ja sobie wezmę Combat Slonik 1. Siema Ebola Gaming. Increases wręcz. Łe, nic ciekawego nie mam. Ale to może, to jest lepsze w sumie. Dobra, na razie zostawiamy. Bo wycisza kroki. Ja już uli nie przeszukuję. To jest bardzo szkodliwe. A, ja to pamiętam. Tu trzeba będzie biegać, aż to się nie ten... pobiec, zrobić i zaś, i zaś, i zaś. Dobra, to ja już poczekam. I teraz to zrobię. Można iść. Trying to make this difficult for me? Keep running, coward! Oh my god, I'm bleeding! Guten Abend. O, ja tu zostawiłem ten. Dobrze poszło, ale szłoby jeszcze coś wysznupać. Siema Joszko. No i dobre. No i dzięki. No i elo. Bez większych problemów. Ej, czy mi się nie obniżył poziom trudności, czy coś? Ja, medium. Miało być hard. Czemu mi się to tak zrobiło? Hard miało być. No. Teraz dobrze. Gra to typowe lata 70. Nie no, panie, do lat 70. to jeszcze kupa czasu. To jest 59 rok. A tak gadam, co tak łatwo idzie? Mówiłeś, że nie grasz na trudnym. Jak mówiłem, że nie gram na trudnym? Przecież cały czas gram na trudnym, tylko mi się przestawiło coś. Nie no, grałem na trudnym cały czas wczoraj. Tylko coś się zdupiło po wyłączeniu gry.
Już wszystko wróciło do normy. A, już wykorzystam. Mogłem to schak... No i mamy apteczki. Wszystko okej. O, ja mam tyle tych anti-personal rounds. Czas z tego korzystać. Kiedy z tego będę korzystał? Po śmierci? Coś robić zyn. A. O co chodzi z psem stulejarzem? Co? Cursed shall be the... No ten to już konkretnie jak we starym polskim filmie się obalił. Szef idzie. No i mamy increased damage. Zajebiście. No i pięknie. Mamy całą wodę dystylowaną. No i mogę inwentować, mogę tworzyć. To jest złe, lepiej nie patrzeć na psa stulejarza. Ale ja w ogóle nie wiem o co chodzi, jaki pies stulejarz, o co kaman? Come on, Mr. Cole. Please. Ja pierdaczę. I wore it for you, father. Ja pier... I observed Co ja żem zobaczył? what his commandments. I observe all his commandments. Kurde, szło bez tego żyć, powiem wam.
Szło bez tego żyć. Stwierdzam po czasie. Jakie gówno, zaś tego nie zrobię. No zaś nie idzie! Ja falę. Give me the part. Robię wszystko. From the sounds of that you invent, I'm guessing you're the proud papa of a brand new Lazarus Vector. Now drop the Vector into a gadget called Central Misting Control. Uśmiech. Cook 'em with gas. We have turned away. Fajnie, 2 kule, piw i po robocie. No ja mam nadmiar wody. Weapon upgrade. Warto było tutaj, kurde, przyjść. Czekajcie, ja najwięcej korzystam, co? Z karabinu i z shotguna. No to ja bym sobie to ulepszył, ja bym sobie karabin ulepszył, bo on ma fest duży odrzut. O! A tak naprawdę to go ulepszyłem tylko dlatego, bo zajebiście wygląda. His light shining even down here in the mud. Nie no, jest zajebistą bronią. LOL. Fat chance. Fat chance, gościu. Tworzę Uber karabin. Nie wiem w sumie na cóż mi tyle tej wody destylowanej, ale jak dawają. W ogóle wiecie co? Wiecie co się okazało? Gears of War kosztuje 240 zł. To jeden. Jest dostępne tylko i wyłącznie na sklepie Microsoftu. To 2. Waży 72 giga. To 3. Jak to wyjdzie takie jak remaster pierwszego Gears of War, który totalnie był zepsuty. Oni chyba pogłupieli, oni zamiast normalnie to wydać na Steamie czy gdzieś tam, to nie. Oni to tylko będą sprzedawać na tym swoim sklepie, z którego to się będzie ściągało pewnie te 72 giga przez tydzień. No zaje pasztet. Zaje pasztet. No i oczywiście zagracie tylko i wyłącznie na Windowsie 10, tylko i wyłącznie. Znaczy no ja mam Windowsa 10, to akurat nie... to mi tam nie robi, ale no... Jakby ktoś nie miał, to może być zły. Będzie to złość uzasadniona.
matka kupiła girs dla dziecka. No. To jak jest 500+, to ja wnioskuję o Gears of War i Windowsa 10 dla każdego gracza. No 750, dobra, ale Wiedźmin 3 sam kosztował ile? 200? Czy nawet 200 nie kosztował? Ale ja tego nie rozumiem, czemu ludzie się jakoś tak nie lubią Windowsa 10. Ja Windowsa 10 i od razu jak się pojawił, to sobie zaktualizowałem. Jestem bardzo zadowolony z niego. Co prawda ostatnio mi wydupia, jak 2 razy mi wydupiło blue screena jakiegoś. Nie wiem czemu. Jakby coś z dyskiem było. Fajnie. Profilówka. Dobra, lecimy. Uh-oh. Kibucu. Ej, ja mam taką silną broń, czy mi się zaś to zmieniło? Ej, no, difficulty medium. What the fuck? Ma być hard. No. Czemu mi się to zmienia? Może tutaj jest dynamiczne. Może tu jest dynamiczny poziom trudności. Weź się jest rywal. Nie no, panie. Nie każcie mnie tak. Skillu grającego. No, możliwe. Return to Arcadia. Będziemy byli? Ja. Dobra, teraz będzie trudny moment dość, z tego co pamiętam. Ale to zobaczycie. To może nawet wam nie zaspoiluję wyjątkowo. Ci powiem, dawno powinien być najniższy, no. Ej, a powiedzcie mi, gdzie jest mój ulubiony streamer? Najlepszy. Kurwa. Co to się robi? Wydupiam, szkoda ammo. Radzionkowie. Nie. Kurwa, czemu to wybucha? Chodzi oczywiście o seta Kamila zawodowego.
Coś dawno nie streamkował. Ej, to był zamach. Nawet nie trzeba robić żadnych badań z trotylem. No to znaczy, że zamach był. Niklausa zbezczeszczono. Pięknie wyszło. Ała! A dzisiaj masz streamkować. No to nieźle. There's semen on everything. Everything. Dreamtime, Mr. B. O nie, żaden Dreamtime. Walimy na łeb. Walimy na łeb. Zobaczycie, wezmę te kurde, armor piercingi i patrzcie teraz. Please get up, Mr. Bubble. Please. Widzieliście? Na jednym magazynku. No! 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 Czyli można. Thank you, mister. Thank you. Nie ma sprawy. Tylko coś za łatwo. Kurwa. No jest hard. No jest hard. Po prostu dobrze mi poszło. Time for a nap, Nie sweetie. byćcie już tacy. Nie no, te naboje są fest silne, no. No akurat nie dziwota, że tak poszło szybko. One są idealne właśnie na niego. Najlepsza broń chyba. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. A tak i tak i tak. Tak, tak. Masz wykokszoną broń, no właśnie. I nawet jakąś tam taktykę. Nawet. A tu nie ma apteczków. Na kupię. Mi amor. Kurde, apteczki, bo będzie buba. O, Daddy cool. Ała. Typało. A, dobra. Bo mnie stać. Na wszystko. Tu coś jest zdupczone z tymi save'ami i z tym, nie? Ale powiedzcie, jak już gra jest remasterowana, to już by kurde wypadało, żeby przynajmniej takie problemy typu znikające save'y i takie rzeczy wyeliminować, nie? Too introverted for anyone to notice.
She didn't fit in anyway. I don't care where she's... You're worthless! You're nothing! Ja myślałem, że to ta doktor jest. Lol. Zdrowie, zdrowie. Wszystkim, co spożywają. Coś tam sobie. Ej, prawie jak normalna kobieta wyglądała. Dobra, juolololo. Listen to the damn thing gurgling crack. How long is it gonna take? It seems Julie's death didn't provide a clear enough lesson to you. Perhaps this will suffice. Ryan's got your number. No doubt he'll be sending company. Best to head back to the lab entrance and seal her up. Might be the only way to keep the splicers out. What are you waiting for, Boyle? Ryan's lads are on their way. Get the lab entrance sealed. I sent you wee package to the Numo. Not much, but every little bit counts. Did you get that door closed? Good. That's your voice. Będzie akcja. Będzie akcja. Oh, Christ! Here they come! Przedarli się. LOL. For Christ's sake, how long is that damn Spencer gonna take to cook? No, tatuś, żebyś mi nie wlazł w miny, właśnie. Ale chyba jak jest przyjazny, to nie może wejść. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Kurwa. Kurwa, Niklaus porobią. Powtórzmy ten manewr. Powtórzmy ten manewr, ale bez pewnych elementów.
I suppose I could use... Bardzo artystycznie. Nagrodę tej pani. Dobra, po prostu nie dawać min i uważać na Daddiego. A będzie okej. Listen to the damn thing gurgling crank. How long is it gonna take? It seems Julie's death didn't provide a clear enough lesson to you. Perhaps this will suffice. Ryan's got your number. No doubt he'll be sending company. Best to head back to the lab entrance and seal her up. Might be the only way to keep the splicers out. Zamrożę ich. What are you waiting for, Boyle? A nie. Ryan's are on their way. Get the lab entrance sealed. I sent you a wee package through the pneumo. Not much, but every little bit counts. Did you get that door closed? Good. Such a boy's time. To trochę zajmie. No i dobra, niech się piorą. Nie, nic nie ciśnie. Nie ma pośpiechu. LOL. Nie mają życia. Nie mają życia z tymi wieżyczkami. Dobrze, że to pohakowałem wszystko. Mam zajebistą obronę. Ale nie bij! Nie w wieżyczkę. Ojcze. Ojcze, nie w wieżyczkę. To jest dramat. No hard. Mamy słupka. Dzięki, chomik. To już 20 lat razem. Podziękujmy, moi drodzy, wszyscy chomikowi charakterystycznym. O.
Rank Olsena. Nie ma Sebenza. Fajno haja. Hunter, Kilfer. What was that? Is the vector ready? What are you waiting for? Hit the damn switch! Idzie. Well Idzie. done, lad. Take a deep breath and enjoy it. Then head over to Rolling Hills and get the bathysphere. It's Next happening. stop is Ryan's house. It's time for blood. Ojciec. Po coście przyszli. Dobra. Ej, poszło łatwo nawet. Powiem wam, bronie już są takie wykoksane, że nawet na tym trudnym poziomie idzie. Nawet idzie. Antipersonale mi się pokończyły. No, ojciec, easy. Dupny fater. Dupny fater, ja. Epny. Epny ojciec. Du du di du du di du du du. Dobra. Zwłoki przeszukać. Rapture znacjonalizować. Big Daddy zwolnić. Siostrzyczki adoptować. Bienvenido al amorito. Muchas gracias, señor. To nie jo. Why are you so resistant to the traditional methods of separating man from his soul? W ogóle wygląda to ładnie teraz. Are you? Patrzcie jak You porosło. belong to Atlas. Kwieciem The bujnem. one roach I can't seem to exterminate. Don't worry. I just need time to find the proper poison. Propa poison. No i z dumą stwierdzam, płyniemy. Fort Frolic. Zbliżamy się, moi drodzy, zbliżamy się do połowy gry. Mniej więcej chyba. You're almost there. The sphere to Ryan is up on ahead. Większej połowy. Ryan's handed the keys to Fort Frolic Ciężko over to powiedzieć. a guy named Sander Cohen. Cohen's an artist, says some. He's a Section 8, says I. I've seen all kinds of cutthroats, freaks, and hard cases in my life. But Cohen... Fortune teller. Tell me my fortune. Ej, zagramy. Yeah! Ale już więcej nie gramy. Bo uzależnienie. No niestety nic się nie zapowiada, żebyśmy mieli dostać następne Bioshocki, a wielka szkoda.
Bo Infinite był też superowy. Nie taki fajny już jak te. Kurwa, o tym nie pomyślałem. To był mistake. Wytrzymiemy. A, w sumie. Przypadek. Ale żeby zaraz na policję. Przecież to trzeba być człowiekiem. Dobra, już nie będę tu. No a wrogowie to czekają zawsze ładnie. No okej. No to chyba odpłynął. That's better. A, Cohen. Atlas Ryan. Atlas Ryan. Da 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 da. Time-wise, you could get something decent on the radio. The artist has a duty to seduce the ear and delight the spirit. So say goodbye to those two blowhards, and hello to an evening with Sander Cohen. Kurde, Cohen, moja ulubiona postać chyba. Z wszystkich tych świrusów. Artysta. Nasze w sumie sami artyści tu są. I haven't seen a sign of real life down here in months. Let's see if you're just another Johnny come. Something more. O! Splicer. Nawet splicerów dwóch. Just like her! Nie było to najtrudniejsze, powiem wam. In the theater, a woman gets used to things. I should wanted some Stop ogling me! Come on! I just want to talk! Smell the malt Keksimus. vinegar in this one. I've waited so long for something tasty to come to this little burg, but all that pass are yokels and rubes. Where are my manners? Come in! Come in! Sander Cohen awaits you at the Fleet Hall.
A, to jest te... to ja już to pamiętam. Kurde, niedobrze. Nie jest dobrze. Ale może... Tak. O! Kuźwa, jakie to drogie. Masakra. Musimy troszkę postrzelać z napalma. Albo o, elektryczny zel. Jestem w centrum uwagi. No need to thank me for jamming the transmissions of those boors, Atlas and Ryan. Let them have their squabble. The artist, yes, the artist knows there is richer earth to till. For example, I test you, little moth, but for a reason. I test all my disciples. Some shine like galaxies, and some burn like a moth to flame. Come now, into my home. Będzie dużo rzeczy do zrobienia teraz. Oh boy, what a floor show. To pewnie Eugeniusz Bodo. Ale... Nie! Nie! Sytuacja opanowana. Kuźwa. Jak to zrobić bez prostych? O, nie zrobię tego bez prostych, chyba że... Czekajcie, może... Nie, zrobię. Ło, dobra. Wężykiem. Wężykiem się udało. Wężykiem, Jasiu. Wężykiem. Nowe dzieło pod tytułem Niklaus bije ci na mózg. Bardzo, bardzo sławne. Could you possibly think I would meet with my public now, when I'm preparing? Unbelievable.
Unbelievable. A ja nie wierzę, że on tam jest. To jest tylko cień wątpliwości. Panie Cohen, co ja mam zrobić, żeby pan wyszedł? Jak widać, demolowanie to nie jest sposób. Panie, no... Weź pan wpuść. W oryginale jest, nawet można go postrzelić, tak? Ale niech on mnie wpuści. Windą. A to winda już działa. Darek, otwórz. A, bo tu trzeba kliknąć. Fajny ten żel. Ale zużywa się Augenblick. Silencio. Allegro! Presto! Presto! No, no! I'm trying! Please! Once again, young Fitzpatrick. Da, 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 da. No! Oh God, you Przecież dobrze. sick fuck, let me out of there! Come down now, little more. Life, death, the burden of the artist is to No i tyle, Fitzpatrick. See young Fitzpatrick here on the stage. Use your camera. Take him as he is now, so I may remember him. No, performance powiem wam na najwyższym poziomie. Bombowa sprawa. And now you've got Fitzpatrick caught in his moment of glory. It seems you've got the eye of the shutterbug, little moth. Now, into the atrium and place his photograph in my masterpiece. A, And so our collaboration commences. co ja mam mu zrobić te dzieło jego całe z tymi zdjęciami martwych ludzi. No dobra. Jak to na każdej robocie, no. Szef gada, my robimy.
No nie! Nie! A, tak. Sorry. Ja już spanikowałem. Jeszcze nie było powodu. Drink wodka. O nie, alkohol? Ja bym tego nigdy nie mógł wypić. Jakie to niedobre. Jak można? Alkohol. Ten pan pił alkohol. Widzicie? I know why you've come, little boy. Jak to się kończy? You've your own canvas, one you'll paint with the blood of a man I once loved. Yes, I'll send you to Ryan. But first, you must be part of my masterpiece. Go to the atrium. Hurry now. My muse is a fickle bitch with a very short attention span. Do you see it? When I am dust, this is what they'll point to. My quad tick. My masterpiece. Go ahead. Don't be afraid. Fajne. Touch it. Fajne zrobił. Yes, and there's Fitzpatrick, freed of his own kinks and defects. Czy ja Uplay nie używam? Glorious news. Yes! This is just the moment of conception. This is Out kusza. in this place, there are 3 men, all former disciples of mine, all connected by a common thread: betrayal. Find them, little moth, and immortalize their mortality in my quad tick. Go. Once they've been sent to their reward, you shall go to yours, and to Ryan. Dobrze. To ja sobie w tym momencie zakończę odcinek na YouTube'a. Taki będzie króciutki. Z 1,5 godzinki. Mam nadzieję, że się dobrze oglądało. Dziękuję za uwagę. No i tyle. Zostawcie łapkę. Wbijajcie na Facebooka. Linki w opisie. Trzymajcie się. Pa, pa.